Көрөөччүлэр уонна Преображение марафон кыттыылаахтара. Бүгүн биһиги Кыйыга Елена Афанасьевна Николаеваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Үтүө күнүнэн, Елена! Үтүө күнүнэн! Былырыын соцконтрагы туһанан Елена бэйэтин дьыалатын арыммыта. Ол туһунан кыратык сырдатыаҥ да, Елена? Былырыын Бу бэс ыйын 2020 сыллаахха бэс ыйыгар миэхэ соцконтрагынан көмө көрбүттэрэ. Онно мин бу мас иистэнэр массыына уонна авиарелочнай ылбытым. Уонна бу манекен саам улахаттарым итилэр буолтара. Оттон Елена соцконтракт түһэрсэргэр туох ыарахаттар баар этилэрий? Соцконтракка бизнес-план оҥостоҕун аан бастаан. Онно онтугайбар буоллаҕына мин туох оҥорбутум мин манныгы хайыыбын хайыахпын баҕарабын диэн. Онтон буоллаҕына эрэл киин үлэһиттэрэ Варвара Ивановна көмөлөһө көмөлөөннөр социальный э туох бизнес-план оҥорон биэрбиттэрэ. Оннук көмөлөс. Лена, оттон бу хаамай дьон ыарырҕатар боппуруоһа бизнес-план. Ити бизнес-плаҥҥын суруйаргар бу иистэнэр массыыналарыҥ, оверлогун, манекеныҥ сыаналарын, ханна баалларын хайдах билэн суруммуккунуй? Итини буллаана интернет интернетка көрбүтүм. Куораттааҕы мас э туохтарын швейнай маҕаһыыттары барыларын көрбүтүм интернет нөҥүө уонна онно сыаналар шөбаты сурулла сылдьаллар. Билиҥҥи барда Билиҥҥи барда Сөп. Елена, бу сыл кэриҥэ эн бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлээтиҥ. Бу дьарыгыҥ төһө дохуоту киллэрэрий уонна соцконтракт төһө туһалаах дии санаатыҥ? Соцконтракт туһалаах бөҕө буоллаҕа дии. Холобура, мин бу ыйдааҕы дохуоппар Өссө эбии ыйдааҕы харчыбар өссө эбии дохуот буолар. Инньэ гынан үчүгэй. Туох сыл сылга холобура ыйга то есть да ыйга уонча тыһыынчаны киһи хайыыр оҥорор киллэринэр. Туһалаах. Мин булла бэйэм кыра эрдэхпиттэн дьарыгырабын, иистэнэр холобура Дьоннорбор тигэр этим, бииргэ төрөөбүттэрбэр, племянницаларбар иҥин. Онтон бу маннык хайаан баран билигин сакаас хомуйабын, сакаас ылабын, сакаастаатахтарына тигибин. Елена, заказтар ордук ханнык дьыл кэмигэр элбииллэрий? Сакаастар Саҥа дьылга Элбэх киирэллэр маскарад иһин оҕолорго иһин тигэргэ уонна буоллаҕына туох ыһыахха сайын сайыҥҥы кэмҥэ сайыҥҥы кэмҥэ платьеҕа платьелар тигэҕин камзол иһин да сахалыы таҥастарга вот уонна 8 марта биирдэ эмэтэ платье тигэргэ киирэрэ. Өссө уонна сезоннайдар киирэллэр кээнчэлэр, үтүлүктэр уонна маннык чүөчэлэргэ маннык үтүлүктэри тигэбин. Сакааска эмиэ киирэллэр холобура. Олус кэрэ көстүүлээх, билигин наһаа моднай. Билигин саҥа моднай. Бу сөбүлүүр дьарыкпын дохуот оҥостоммун быйыл үчүгэй эбии харчы киирэр. Уонна сакаас сакаас киирэриттэн киһи үөрэр, холобура. Сөп. Уонна булда махтанабын бу эрэллэргэ, эрэллэргэ олох кыбыстыбакка баран эрэллэргэ көмөтө маннык туох сүбэ, сүбэлээн биэрэхтэрэ, маннык ыйыталастаххытына, социальный контрагы ыйыттаххытына. Докумуона, кумаахыта элбэх буолуо диэн олох куттанымаҥ, толлумаҥ, барытын сүбэлээн биэриэхтэрэ эрэллэр. Сөп, миэхэ наһаа сүбэлээбиттэрэ, инньэ гынан улахан махтал кинилэргэ диибин. Истиҥ кэпсэтиибит иһин улахан махтал Елена. Маһиэхэ махтал. Уонна көрөөччүлэрбэр эмиэ этиэм этэ, күннээҕи кэтэргэ тупсаҕай көстүүлээх, аныгылыы сиэдэрэй тигиилээх араас таҥастары бу Еленаҕа сакаастаан тиктэриэххитин сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал, аныгыс көрсүөххэ диэри.